Ihsa te langnünung shulüm ihnü amüsa yu khüdu hiroh-i khire. Nühnü nguchicho apüm tsü atsa lang-epü nühnü lümnung. Ta Abüdongba-nü nü lasih king kho thingre. Kang mübü jüba tenü yujecho atsa nguchiba tsü Abüdongba-nü khyüchore. Hi amüsa yu lile. Nyitsarü adrong yolanü shomang hiba anyüzalang ashi phalungla. Yutsirü yutsilarüti khüdiyonü abi mübünung zaro liro, nührü apüm künyangse khyüchore abi mübürü hütsüroh-i Tsingrangba-nü müwajüng. Shomülang sü hiba pholula yanung tsü akang ade khing bekhyah atsa ngude. Tsingrangba khyang anengse ko adi chamüla jüre, hiba yanglih atsa jücho nengdang ihsa sanyaba tesü khütang künyangre. Ihsanü hiba nguchi dikeh khi khüduku Abüdongba nengsenung khi shiki thüre müyü. Ihsa khi shiki thüre müyü ngukhang ihsa müjang yanü Abüdongba nengsenung. Akang tenü awaba, yakang shitse ayongla khümchoba te itseso. Jisu-nü müshümnü, Jisu-nü müshümnü, yakang shitse ayongla khümchoba te itseso. Shomülang ihsanü müjangnü Tsingrangba khyang anengse jünung, nyitsarü adrongnü hiroh-i sü abi mübünyenye suro atsa mümütobo langbabanü ayatibanü ro Abüdongba mümübücheh. Nyitsarü adrongnü hiri hitarü bekhyah atsa münguko limih tenü khutsiko. Ta nüla ila tsaying te khing libo hiba amübükuh la ro abi mübüsohcho nengdang. Ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung ko adesü paribo nyümong asang kala wüli roli tsürü phamüling apüm la khümchocho nengdang anengse jünung. Paribo nyümong asang kala nühnü atsa chore te chomeba likhang la, atsa nguchire te nguchimeba likhang la, ihsanü Tsingrangba rü te ihsa sumüzese yonung. Hiba ashi phalung sü adikehnü achangka müchide Tsingrangba rü amnamüsa ro ihsa yola ze trolangnang ko nü hiri yunü bichinü ihsa müjangnü dangkhidangnangre. Amüsa Abüdongba Tsingrang, ite dangkhidangnangcho nühnü, aya, paribo nyümong asang hiri ronümde nühnü tro nühnü langnücho nengdang nü nengse künyangre Abüdongba Tsingrang. Abüdongba I sumüze müchi müchümcho nühnü mülang pehjüng nü Abüdongba Tsingrang, nühnü mülang pehjüng. Amüi achomang nü jingliba Tsingrang. Amen. Hiba anyüzalang langnünung nengdang ihnü wakha khürü khichi wüde, Jona yo wakha ihnü khicho ko Jona wakha khide I akang te related. Jona akang la khüta tikehcho ihsa hütsüroh-i yada ite tikehchoba ihnü shomülang Jona yukheh tsü khütang ahiye apümrünü müdhele tanye ihnü Jona yukheh shomülang ihsa te changkanü I akang hisü khüta tikehchonü ihnü zika ronung ta I yucha müchakehde amüdherünü la hiba Jona wakha hi tsü langpapa lanü khütang tsü tsingyure asoba la tsungire. Tanye ihnü I yucha müchakehde hila amüdherüti hila Tsingrangba yurü khirütinü ihnü hütsüroh-i aso mübünung tanye sü ihnü just brief amunglangnü Jona akang la khüta tikehcho hütsü ihsa te changdanung e hütsünü nührü hila amüdherütinü ite nyichehsohnungba hütsüsü tsüle nührü te kihchire. Khode ihsanü Jona wakha dhingro, Jona wakha hi tsü apa azikehrü wakha mükyo. Tunüo azikehrü khüdunü Tsingrangba rü yocho münyichoba hila amunglang ihsanü tsitsa ngure. Nyümong khüdu Abüdongba-nü Jona te Ninive yangdilang wünung yocho. Tunüo Ninive yangdila lirüti yutsirütinü nyitsarütinü münyi nguchiba tsü Tsingrangba chicho hütsünü Abüdongba-nü Jona te hiba yusi tsü yocho Jona te. Hütsütade Jona-nü Abüdongba tenü rang shemüsunung tsicho. Jona-nü Abüdongba tenü rang linung mükapcho ko abinü Tarsis lang kikula pümnü woyade, Chongyingnü Abüdongba-nü tsingkha nyipong atünung müdhecho, ko hiba kihtang tsü khütang tsürüla licho. Hütsünü hiba kihtang nührütinü arüh arüh chotarü, hiba kihtang hi khümchonung nengdang ihsanü zii thsa dhingnung. Hiba hi sümülangnang ihsanü zii thsa dhingnung ko arühnü zii thsa dhingde Jona chai tsü mülang zii thsakehcho. Hütsünü arühnü Jona te tsingdhingde Jona-nü mii nü ho hi ih mülang. Ihnü alih ko kihdi külüpong neng Tsingrang Abüdongba te ihnü rangtsinung mükapre. Hütsüeko hi ih mülang e ko abinü yocho. Hütsünü ihsanü Jona anyüla ihsanü dhingkhang la Jona abi mülang ngangnü nyümong asang romang asang kiyonglang ngumi la licho. Abi ngumi la lide abinü revival kyonü Tsingrangba rü te dangkhidangnang mülang chingnü ihnü adela hütsüro yocho nyinung e ko Tsingrangba rü te dangkhidangnangde Tsingrangba rünü yuchinü abi mülang pehjü ngucho ko abi akhümcho ngucho. Abi akhümcho nguba khanglang adesü Tsingrangba-nü anyüu bilusü abinü Jona te yore, adesü Ninive yangdilang wüng. Ihnü yoba yusi hi tsü yong, tunüo nyümong 40 days kalanü hiba Ninive yangdi tsü changjünung e ko Jona-nü yocho nyinü Ninive yangdila hiba yusi yode. Ninive yangdila lirüti, yutsirüti, aikyabanü amüla yangthsathsaba nüpo, arühnü Tsingrangba rü te, arüh nyitsarü kanglungrü, arüh apüm mütsu müyong dangkhidangnangde, Tsingrangba-nü hiri Niniverü yangdila lirü nyitsarü saying amütsa, nguchi amütsa mülichiba Tsingrangba-nü ngucho ko Tsingrangba zii chüroba, Tsingrangba rihlong chüroba, Tsingrangba lasih king thsa mülanü hiba Ninive thsangnyanung liba khümchocho ko hiba Ninive la yangdila lirüti tsü amüdherünü thraba tsü 1,20,000 amilang, lakh khüdubo hajar mükya amunglang lirüti Tsingrangba-nü khümchocho e ko ihsanü hila Jona yukheh la ihsanü tsitsa ngure. Ihsanü hiba Jona chapter 3 la ihsanü dhingkhang la Jona-nü Tsingrangba-nü yoba yusi yangdila lirüte yode, yangdila Ninive yangdila lirüti la hütsüba yusi yuchinü arüh nguchi amütsa nguchiba, saying amütsa bichiba, hiba mülichinü khütang nyitsarü atsa thsacho ko hiba yangdi mii thsangnangnungba la khümchonü arüh künyangtanü mülichinü nyitsarü atsa thsade ihsanü adesü Jona müyala dhingre khang la Jona la adesü hiri khümchocho mülichicho ngang Tsingrangba rü te künyangre ko yonung müli abi la thali amünyi shütakcho. Abi la hiri nyitsarü mülichiba, hiri khümchoba, hiri yangdi müthsangnyangjüba la abi thali khütang zii chüro abi hütsüro nakjünü abi khütang mükünyangde Tsingrangba-nü adesü abi mülang ngang ihsa chünye ta nyi hi tsü normal le, tanye minute khüdu mii kupelang chütanung müko, tanye Tsingrangba-nü Jona thali münyi ngang hütsüro nyipong nyi amülalang müthanü abi nyi atsanü takchonü abi sü müphokcho. Tanye abi achangkachi Jona tsü hütsü bekhyah sünung mii nü sünyecho ta Tsingrangba-nü abi yocho münyi tashi Tsingrangba-nü abi khata du khatacho. Hütsünü ihnü shomülang hila Jona yukheh dhingde iba kehchanü dikehbo ihsa yutsirüti khüdubi ihsa akang la ihsanü retrospect, past time ihsanü ihsa kang khimülanü ihsa akang ihsa khüdubi dhingdhingnung. Ihsanü khutsiba bekhyah la, khutsiba kangti chonüti la ihsa thsangnang müko mürode, mahkhang suro amütsa mütote, chongcharo to mütote, nü yo business nengdang inüm changtsi lide, mahkhang la nü pümji atsa la pümnung nengdang, service nengdang nünü Tsingrangba rü te kihchide, Tsingrangba rünü la nü nengdang lang atsa khangthrujübo, nü pümji atsa la pümbo, nü akyangba nguko, nü Tsingrangba rünü alirü akang kangsohko ihsanü hütsüba künyangnü Tsingrangba rü te künyangre pü yonung müli, nü lasih king nü lümlong nünü lümba, nünü nakjüba, Tsingrangba-nü mülangjünung tsü ihsa lasih king müsa lirü, Tsingrangba-nü ihsa khyang mülangjünung tsü ihsa lasih king lümlong mümüsapü liro, ihsanü ihsa akang hi tusuro la liro ihsanü back thsanü ihsanü lümdhingsohnyere. Ade hütsü ihsanü lümdhingyade ihnü iba kya akang la mii-nü Jona ro ih mii-nü ih lümcho la linung mükapcho hütsütade tu dikehchonü ihnü akikyanürü te yonung. Ihrü tsü ihrü khütang nyapi, tanye ihrü imung la khüdu te licho. Hütsünü imungnü ih zade class anyüh la lide ih khyang tsicho. Imungnü ihsa la khütang nyapi, tanye ihsanü aparütinü la Tsingrangba yu khinung la mükohnung ta, nühnü la khinung roh-i, kohnung roh-i hütsüeko nü itai wanyü akang lile, ta ihnü akang likhang nühnü, nührü kunung, hütsüeko nü la nü zikhang thüre pa sakhang la Tsingrangba yurü khinang, Tsingrangba yu khinang sho tsü ihsa azade, tusü mümüde ihnü heko lümko, ihnü hebo imung te lalingko, tako ih hütsü class ate khinung pekhyah la kihpilang zürocho, ihrü turü la yangla lile ko uwa azaba ani tu khyünü, abi tsuzarü khüdu suronü ani tu tsü sobeko, uwa azaba tsuzarü khüdu ini ihrü müyü liyacho, hütsüba pekhyah aketi akolang la town la nyitsarü adrong mülire. Hütsünü ihrü khode kihfü la linung khinung dikehcho adesü ihrü tsutu tsushirü tsü khehla mülibanü shiro ihrü kula student tsü ihrü eight, ihrü keh licho. Hütsünü itsü pari ayung tsü itsü school wünung pari chikhang la ashi phalung wünung müko. Ihrü nyikeh student yo jingji jingnang tsü zümnung hütsütade adero kih mühle kihpü la tsü. Itsü ipha ta jing zünung adesü ihinung bucket la yonung hütsü monglang thiküpo kihkonglang züdere. Kihkong yangchi wünung khehla lirünü hütsüla tsakakang adesü akhula wo ita tsü khehla changkarünang thali adesü itsü longdi la müre. Ih akang hita tsü liro, ih khüdi ziro dele ihnü lümchocho imungnü. Nü tsü Tsingrangba yu khinung ite yoba ihnü lümchocho ta ila siking la ihnü ya ih khüde khüdupisü ashi phalung müwü, khüdupisü ade child la sü müwü ting, khiminü mütsa ting, akang la Bible sü mülümthu ting, ihnü hinü kashasha karingreng ihnü Bible khinung, ihnü mükhinung. Ta Tsingrangba rü lümcho tsakang, ih khikhang la ihnü, hütsüroh-i survey tsakang, ih müli khürü sponsor thsanung e ko, ihnü hütsü lüm ila siking la licho, ko ih class taku la lide, imungnü, cho, nü li ihnü nü zade yocho roh-i. Thüre pa sakhang la, nü Tsingrangba yu khinung, hütsünü lithorü te wüpü, yanglang chadüpü, dangkhidangnangnung, yongko ite yocho, tanye ihnü mülüm, khinung mülümbanü, imung ai itanye te acho, hütsü ta dangshi nü, hütsü ta dangshi, parü adesü khinung choshepü, mükhikhang asha, fail thsakhang asha, adesü ihsa asha khyang asha, hütsüeko, se nü chapela, ta charo, ihsa khinung e te tu, ihsanü dangkhidangnang wünung e ko, itsü itai imung nyepi khangti chacho. Tunüo ihnü khinung mülüm ta ih class thüre chide. Khüdupi thongyingnü itsü changnangcho. Hütsütade ihrü uwa azabanü. Nü wüpü ih khyang silin khüdu thracho e. Ih silin khüdu thra khanglang la itsü tu tsalang melang mümüdhe kulang norocho. Ako itsü nyümong ku, nyümong ku ih khütang mütsa. Hütsünü ihrü turü yanglang lile. Yanglang yonü itsü tu alongdi mühle ko yangla ita uwa nyüsü ku khangti kihpilang zürocho. Ko ih tu alongdi mühle, ih pekesü tusü mümüdhe hütsüba bekhyah la. Dangkhidangnangrü khürü rocho. Dangkhidangnangrü khürü robo ih dangkhidangnang chade. Dangkhidangnangrünü ih turü te yocho. Nührü la moi khechecho mao ta la ho. Ihrünü silin chade abi tsü khüta shonü ade la alümlong, müpisa ta abi tsü khütang sirai thsako pe yode abinü ita yoche. Abi tsü, moi changnang mama to, hütsüeko nung za dangkhidangnangrü tsiyong ko, ihrü turü te yocho, tade, hütsüba khanglang la ikhi ihnü müdhe, itsü kha ilümlong tsingse ta rode, itanü ite yocho. Nü tsü he asela azade, nü mungnü tsü Bible khinung yoko, hütsünü threza laza thsachonü, nü tsü tunang Tsingrangbanü mükhenyecho, nguchi müli khang la, tu mütsa, dangkhidangnangrü tsiyongnung, hütsünü ite rang yong, ite rang yong ko, ite yocho, ta ihnü ita te yocho, ya, ita ih tu mütsa me, hitanye, itsü, hütsüroh-i, nührünü müdhe, ih akang la, Bible sü mükhi tingchoba, child sü müwo tingcho, ih hi kashasha karingring, ihnü Bible khinung ko, ihnü ita te yocho, ta itanü ite hütsü yocho, ya, nü müdheng mümüdheng, nü Tsingrangbarünü nyümong khüdu manye nyümong khüdu la, nü mütsütakrenü, nü sünungbai. Tunüo nü khyang khütang serious, nü chünye hiba atsala tu mah ta, nü zade khütang tsürü mütonye, nü tsü khümcho tu yokpole, hütsünü nü müdheng mümüdheng, nü tsü ayochonye he ko khinung e ko lüm, hita khyang ihsa tsü dangkhidangnang, dangkhidangnangrü tsiyonung e po, iyocho tsü ihsa he ko ihnü lümnü dangkhidangnangrü tsiyochoba. Yuje ih class thüre la lide ihnü müdhe ih küp himinü po itsü ih kyangchoba. Hütsünü ihnü ih tu mümüdhenge ih B.Th khyünü Bible hi tsü introduction to khinü ihnü yata Tsingrangba yu la khiko ta further study müwü hütsünü ihnü adrongbi hiri no, amüdherü hiri lithro la nohlüm khyüde ihnü mii refuse thsanü mükhyünung lümre. Tanye Tsingrangba-nü ihsa yutsirü te ih akang te khangba tsü kang müba mah tanye yocho nyi atsa nguchiba tsü ihsa ite tsütakbanü ihnü tu müdheng mümüdheng müyanung tenü la ihnü müshakpo müringpo yocho nyinü ihnü hütsüroh-i ihnü present thsajüre. Hütsünü ihnü chenyelang yonyüba tsü ihnü hila yanung eko ih melang mii müme. Dimapur la linung eko ihrü la yangla lire tu müme. Tanye ihnü yochoroh-i ih azade yocho nyi turü dikehcho, yocho nyi tsutu tsusherü tsuzarü khümchonü ih ade liba ihrü kukhirü arüh tsutu tsushetinü ihsa la nyitsarü tongre ko abi tsü azadenü yocho nyi arüh turüti yocho nyi arüh tsutu tsusheti khütang azarü khakam rocho. Hütsünü abi tu konung eko ih khangyangpi ronü Dimapur la lisohcho-e. Ih shomang hila yaba ihnü yuzeng thsaba la ih akhi amüdhe licho sü mah, turü te khingcho sü mah, tanye ihnü yocho nyicho khyanglangnü ih la yare. Hütsünü ihnü ihsa yutsirüti te yonyüba tsü yocho nyiba tsü mümüdhekonü amüwanung ngure. Mümüdhekonü amüwanung ngure. Hütsünü ihsa yutsirü akang la adrongbi ih akang roh-i, Jonah akang roh-i, ihsa tsacho la linung mükapre. Mahkhang tsaying te khing linung eko tunang mii nguchi tingre. Ta hütsü tsaying te khing linung mahpo ala amükokcharo tu ihsa akang la lire. Hütsünü ai nümrü thsanye, alirü sü thsanye, ihsa süsü Tsingrangbarü nükse te Tsingrangbarü jingte la tsipu linung mükore. Hütsünü yocho nyi licho tunü Tsingrangbarünü ihsa amüwanung la lisohre konü ihnü yu akhi kya hi konü shibülungrü te changdare. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Achangka la khi müthsanung ta ihnü yochoroh-i ihsa akang khutsiba lümthingde retrospect thsade Tsingrangbarü te nünü Tsingrangbarünü nü kyangjübo müwajübo likhang thank you pü yonung likhang nünü Tsingrangbarü te shomülang ihsa khutsiba akang nengdang chomang ko yosohnyüre. Ta Tsingrangba-nü hitashi nü akang khümcho, nü abi amüwanung la yohpüjübo, jingchang atsa la yohpüjübo, ihsanü künyang kachi lasih king hinü. Abinü ihsa te mülangjünung tsü lümlong hinü. Abinü ihsa te mülangjünung tsü ihsa nükjüba la akhürang lasih king lümlong hi khang Tsingrangbarü te ihsanü yonung. Ihsanü Tsingrangbarü te yonung. Hiba ashibülung sü adikehnü achangka chilangnü cho Tsingrangba khyang anengse jünung ko achangka la ihsa azikang hiba wara roba azikang la khutsiko ko hiba chonu hi tsü azarü nengdang avüm sünü khütang mütsa, ihrü azarü lirü la khütang mütsa hütsünü azarü lirü mülirü shomülang la ihsa Sangtamrü tsurü khüdiyo azarü liro hiba kinyipung amütsa la khümcho tsaying te khing yohpüjüng konü tsuzarü nengdang ihsa khüdunü khüdu dangkhidangnang thsanü hiri dangkhidangnang biji ihsa müchang dangkhidangnangnü hiba ashibülung changkare.